Assalamu alaikum. Foila cúrut Rohingya Lifeline hóbor fúnaiya ókkolore estokbal gorá zar. Duniyair mazé ehóno foijjonto sobse beci takotwala dec, yani sobse super power dec ókkolor bútore añára hoi fari ek nomborot Amerika, dui nomborot Racia, tin nomborot Caina. Lekin 2025 sonor global index mozin Caina ehón dui nomborot aigiyé goi. Kiyólla en hoilé Raciaye Ukrainor fúañre lorai gorí ehónor thaimor mazé ekkána gorí komzur mikká óiye. Ehón fura duniyaire leadership dibolla Amerika ar Cainar dormiyanor mazé zobordos zibba soler. Aijja añára saiyum Cainar military takot hoddúr torki óiye, hás gorí zobinor laine, fanir laine ar háwayi hámla ókkol goríbolla ar lorai bazile fura Cainare keéngorí háwayi hámla ókkolottún rukíbo, Cainaye yar bútore beci advance, yani torki óiye de héndilla hátiyar ókkol toiyar gorí félle. Hás gorí geldá hailla zibá Cainaye military parade, yani military takot deháibar uggúa zibá entezam goijjé, híbar mazé duniyaiye taajjub goré de héndilla hátiyar ókkol deháiye. Hás gorí Amerika óite loi fosimor dec ókkolore yián message dito saádde, Cainar fúañre lorai goríbolla ya Cainare hámla goríbolla báfa foredde óile ek motta, dui motta no, 10 motta báfa foribó. Cainaye ebaror mazé ziín noiya hátiyar ókkol deháiye, óit fare híin aijjó honó ekkán dece toiyar nogoré. Hás gorí héçe bútore artificial intelligence, AI system loi toiyar goijjé de héndilla hátiyar ókkol, hypersonic missile ókkol, ar LY-1 namor high power laser hátiyar ókkol geldá hailla duniyar muúntu ainné. Aiyó añára biyaggún noóileyo Cainaye geldá hailla deháiye de héçe hoiyeggúa beci advance noiya hátiyar ókkol sai. DF-26D hátiyar ibá honó noiya no, yar ageyó endilla hátiyar ókkol niyolaiyé de asé. Ebaror noiya DF-26D hátiyar ibá mazor dormiyani uggúa ballistic missile, zibá 5000 kilomitar foijjonto zai zaga mozin hámla gorí fare. Hátiyar ibár aró ekkán kitafi nam asé, híyan óilde Guam Killer buli hoó, yani Amerikaye kontrol goré de uggúa diya, zibár nam Guam buli hoó, Cainattú 4100 kilomitar dure ballistic missile ibáre héddur foijjonto foóñsi fare fán goijjé. Ballistic missile ibáye nuclear warhead, yani nuclear bom foóñsai di fare. Ar híba endilla zoldi foóñse de, zibá maincór awazottún bára age foóñsibo. Ar missile ibá loi zobinor mazeyó, fanir jaházor mazeyó hámla gorí fare. Ar híbare ar uggúa missile dóngco gorí di nofare fán, héndilla anti missile system karwai ókkol gorí raikké. Híyar baade aró uggúa hátiyar óilde DF-61, zibár nam Intercontinental Ballistic Missile, ICMB buli hoó. Ibá foila motta Cainaye duniyar muúntu ainné. Yar age social media ókkolor mazé futu ókkol deháileyo, lekin hákikot honikiyó no deké. Long range ballistic missile ibáre zobinottú, doijjattú ar uottún hámla gorí fare. Korib 200 mitar foijjonto lamba ICMB ballistic missile ibá 12,000 kilomitar foijjonto foóñse. Híyan mani Cainattú táki Amerikar ze honó zagar mazé hámla gorí faribó. Sirif Amerika no, bolke duniyar ze honó zagar mazeyó hámla gorí faribó. Ar ICMB ballistic missile ibáye hoiggúa nuclear warhead, yani nuclear bom ókkol loizai fare. Ar ibá endilla speed e sole de, góndaye 24,000 kilomitar speed e sole. Areggúa hátiyaror nam óilde YJ-17, zibáre Next Generation Anti-Ship Missile buli hoó. Ibá yó uggúa hypersonic missile, zibá awazottún bára fañs gun speed e sole. Zibár guijja hámbar nan gul óileyo, lekin agare beci dar goijjé, zibáre hypersonic glide vehicle, yani HGV buli hoó. Ziyánor zoriya ze honó hóraf mousumor mazeyó, yani zottuanor mazeyó, honó ekkán rasta rodbodol noói, zaga mozin foóñsi fare fán agai híanoré dar goijjé. Hypersonic missile ibár aró ekkán baháduri óilde, híba roketor nan uor mikká urí baade muúmor goddana hían alok ói zai, bicí speed e ziyánor mazé hámla gorá foré, húbuhú híanot zai foóñsibó. Ar híbare rukón nan bicí muckil, hás gorí ibá toiyar goijjé de anti-ship ballistic missile hísafe, yáni ze honó soledde fanir jahásor mazé hámla gorí fare. Ar Amerikaye ziín larar plane ókkol ane de, doóñr doóñr fanir jahás ókkol asé, aircraft carrier, héndilla jahásor mazeyó hámla gorí fare. YJ-17 baade yó YJ-19, YJ-21 ó deháiye. Misail iínoré zobinottú, fanittú ar háwayi laine yó hámla gorí fare. Ar uggwá hátiyaror nam óilde AI driven combat drone. Ar fúañre Loyal Wingman óit fare China óibo de foila dec, ziyáne endila hodún drone ar larar plane ókkol, zinor nam Loyal Wingman buli hoó, hínor mazé artificial intelligence, yáni AI system di toiyar goijjé. Drone hínor mazé honó pilot nái. Hás gorí ar hodún doñr doñr fighter plane ókkolore modot goríbolla toiyar goijjé de, zinor mazé artificial intelligence system di toiyar goijjé. Ze honó larair mazé AI system loi drone híne ar hodún larar plane ókkolore sáñt dibo, ar pilotore information ókkol di modot goríbo. Ducmon hondá hottú aiyér de hín óite loi larair torika ókkol zanai dibo. Nise honó larar navy ókkol asé né nái híno zanai dibo. Ar honó ekkán injin hóraf ónor zoriya musibotot forer fán lagile agilóti icára goríbo. Gelle háilla Chainar military parade or mazé endila kisimor kisimor larar plane ókkol ar AI system drone ókkol házir goijjé. Hás gorí J-20, J-20A, J-20S ar J-35A duniyar nozoror mazé aiccé. Hás gorí Chainaye hátiyar ókkol deháiye de hérai, ar uggwá hátiyar duniyar larar mahér ókkolor nozoror mazé aiccé, híba óiye de air defense laser, yáni ek kisimor uggwá laser light or zoriya uottú uri aibó de plane ar missile ókkolore dóngco gorí di fare. Hás gorí gelde háilla deháiye de hérai dui kisimor air defense laser duniyar muúntu ainné. Ek kisimor laser dehá giyé de añctho cakkawala lamba truck or mazé laser machine híba buá goráiye de dehá giyé. Ar uggwá laser navy r jaházor mazé estemal goríbolla toiyar goijjé de, zibá uggwá bicí high powerful laser, ze honó hámlare rukí di fare. Drone óite loi anti-ship missile ókkol ar larar plane ókkolore dóngco gorí di fare. Ar ibá endila powerful de, ducmone yá drone laser híbare fáki dito saileyó, tar nofafán hámla goríbar age drone híyanore yá plane híyanore dóngco gorí di fare. Eénki ze honó ekkán gura cisore laser híbaye dóngco gorí di fare. Ar híbar mazé optical sensor asé de hétolla ze honó ekkán cisore zoldi target gorí fare. Hás gorí Chainaye Racia ar Ukrainor dormiyanor mazé soledde larar hékmotottú bout kissú sobok hásil gorí ar hítarar larar plan ókkolore analysis gorí baade ehónor AI zobanar mazé hon kisimor hátiyaror zorurot óiye hínore bicí ehemiyot di mustakbololla larar hátiyar ókkol toiyar goijjé. Ar Chainar muhálifi super power dec ókkolottún hon taifor hátiyar ókkol asé hín beggúnore demakot rakí baade hátiyar ókkol toiyar gorér. Ar People's Liberation Army, PLA re aró mozbut gorér. Aijjar story eddúrot furaiyé. Rohingya Lifeline fúnoiya ar sóiya ókkolore beca beci cúkuriya. Añí Hamid Hussain, assalamu alaikum wa rahmatullah.